At dagiti cover up ang mapaspasama kadagiti pagsugalan iti syudad. Anya ti aksyon dagiti masaknan iti daytoy nga isyo. Dayta ti saludsod ti maysa nga abogado kadagiti masaknan. Kaputa arig na nabayagayaman ti panagraira ti pagsugalan iti Baguio City nga maatap ana panuynuyan. Komendo ti nasang abogado kinalap ni Jezreel Kate Lapizar. The gambling problem has been there for quite some time. So I believe that there is no political will as of now to stop gambling, legal and illegal, in Baguio City. Dayta ti komento ti maysa nga abogado an nainget ako mon kontra iti maatap a panagraira ti pagsusugalan iti Baguio City. Sigun ken Attorney Francis Camtugan, ano awan ti makita ti publiko a political will dagiti opisyales iti Baguio City tapno sumardeng ti operasyon dagiti pagsugalan iti syudad, apektado ti kredibilidad da. Innayon na nga iti agdama, posibleng apektado ti panagtalek dagiti umili iti Baguio City Police Office, gaputa adda dagiti sayanggusang kontra kadakwada. Ngem no ipakita ti BCPO nga itapay laeng ken iti sumarsaruno a taw-tawen ket awanen ti operasyon ti pagsusugalan, agtalek ti publiko nga awan ti mapaspasamak a cover up ken payola. Where are the locations of the gambling dens? They are located in the central business district, okay? There is a high concentration of police in that area. So, obviously, there's a cover-up. Kinunana apudno a maipipit dagiti pulis iti daytoy nga isyu. Ngem kasapulan a makita ti publiko ti panagregget da kas iti panangipatungpal iti surveillance. Panagusar ka dagiti asset, panagmonitor ken daddu mapay tapno maiparakep dagiti pagsugalan iti syudad. Impateng na ang nagadu ti mabaling nga aksyon ti lokal a gobyerno ti syudad para iti daytoy. Pakairamanan ti panangramid iti resolusyon kontra iti panagsugal, legal man wenno saan. Ngem arig na awan mangeg at agari dagiti nabutusan a konsehal ken dadduma nga opisyal. Mamati met daytoy nga agtultuloy pay laeng ti payola system gaputa saan a maipatungpal dagitoy nga ilegal nga aktibidad nga awanan ti permiso manipod iti maysang opisyal ti lokal a gobyerno ken iti pulisya. Kinunana nga agkurkurang pay ti linteg ken aksyon nga ar-aramiden ti syudad tapno maipasardeng dagiti pagsugalan asaan laeng a makaalukoy kadagiti krimen makadadael pay ti pamilya kan ti pagbiyagan iti maysa a tao. As a community, we should continue exposing these gambling dens. O, pahiyain natin yung mga naglalaro at pahiyain natin mga nagproprotekta sa mga illegal na sugalan sa Baguio. Gambling is destroying our families and communities. Okay, we have to act now or else we will have a new generation which think of gambling as legal. Iti likodan dagitoy nga alegasyon impeteng ti Baguio City Police Office nga ar-aramiden da ti trabaho da isut gapuna anay pasardeng dagiti maatap a pagsugalan iti syudad. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.